la wa wa. Erhunmwu nọ na ghẹ lele Setan lodẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ukpokpo rre ẹfe, ukpokpo rre ogue. A khian ọmọ sẹ ọmwa nọ, ọnọna ghe ne ọ kpẹrẹ fo. Wẹ ma do ghe ghẹ ghi miẹn ọmwa nọ, na ma sẹ yẹn. Ikpọfo gbọgbọgbe nian, ikpọfo gbọgbọgbe. Erhunmwu nana nọ, ekhọe ọmwa ghẹ ye ọmwa. Erhunmwu nana nọ, na gu ukpo fẹ ne ghẹ khuẹ yẹn la wa wa. Erhunmwu nọ, na ghẹ lele Setan lodẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre egbe emwi rre owa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre egbe emwi rre owa o. Owa gha khian ọmwa o, Ekhọe! Ekhọe! Wẹ wa ke iwinna rre nẹ? Ekhọe! Ye gbe wa wọ mwẹ, ọ sẹ ma dẹ yo vbe nọ. Ekhọe, vbe erhunmwu na vbene ovbi igbo ni ye? Ha? Ẹ khian gberra khuẹ, a cha nian ya wẹ vbe akhuẹ, ya gberra. Uwẹ vbene ovbi igbo ni ye, uwẹ vbene ovbi igbo ya ru emwi hẹ? Ẹ gberra khuẹ ye, ya gbọn vbe akhuẹ. Ẹ gbe wa wọ mwẹ vbe nọ, ọ sẹ ma te, ẹ yo vbe nọ. Osanobua. Tae. Imose. Ma. Wa ru ye na. Wa hin. Wẹ ma wẹ rrie school? Ijo na, iran khu mwẹ. Iran khu mwẹ vbe school. Ẹ na wẹ a, no need, ne I wa koko ẹwu. I ma wu wa rre dian. Ẹhẹn. Wa mwẹ vbene iran rre ovbi ẹmwẹ vbe school vbe na. Ẹ ne kherhe. Ah, ekhọe te isa na, ọ wegbe gbe. Rhunmwuda vbene imẹ vbe rinmwian irẹn sẹ, wẹ ne ọ la oghogho ne ọ rhie ẹghẹ kherhe ne ima a gha rhie igho rre. Ha? Ọ ma dẹ họn ni. Wẹ a mẹ vbene ya gu imẹ guan, gu imẹ guan vbe school. Ọ wẹ ima kpa ju sẹ rre. Ọ wẹ ima ju sẹ rre wẹ ne I ya rhie igho rre. A gelegele ima kpa te ju sẹ rre. Ẹhẹn. Ẹ na kie ẹwu o. Ẹ te talọ ne school egbe ẹwu mwẹ ne a ma ẹwu. Ọ wẹ ima kpa ju sẹ rre. Ọna ọkpa wa kakabọ wa da mwẹ vbọ. Ah, Osanobua, Jesu, lahọ, lahọ. Ọ hẹ do asu ya, lahọ ni sẹ. Kene ni ti Saturday, ọ wẹ ima kpa ju sẹ rre. Sẹ ni sẹ, ni sẹ, lahọ wẹ do so. Egbe ne school wọ mwẹ nẹ. Wa hẹ gha wa, egbe ne school na wọ wẹ. Ẹ worry, ya gualọ job eso ni gbẹn, ne imẹ na raise ni money, na ya sa. Je ọnii ni sẹ kẹkẹ ma rọ mẹ. The job no happen. E school, de ne yo ta yo deba. Egbe ne school wọ ni, iyẹti, iyẹti. Erhunmwu nana nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ gbe ọmwa. Erhunmwu nana nọ, na gu ukpo fẹ ne ghẹ khuẹ yẹn la wa wa. Erhunmwu nọ, na ghẹ lele Setan lodẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ekhọe. Orhiọn mwẹ. Oje. Wẹ tota sunu mwa na, vbọ sunu? Wẹ gu mwẹ guan, wẹ ma wo, gu mwẹ guan, vbọ sunu? Ọtẹn mwẹ ne kherhe ra. Vbọ sunu da? Nodẹ a de ne iran khuẹ ye kpa ye school, ma miẹn igho ya sẹ school fees. Ọ wa rriọ mwẹ orhiọn, I ma rẹn, iran wa wọ mwẹ. Ugbẹn ni wẹ na wa tota sẹ iko mwa na wa ro yi. Ma sẹ vberriọ na. Ọ ma sẹ na wo, ọ sẹ na mu wo na. Osanobua o. Ẹ i vberriọ na. Wẹ a gha vberriọ na, wẹ a ru, wẹ a yo ni mẹ a ru ẹ, ne ima ghọghọ. Ẹko rhirhi mwẹ yọ nian. Oje. Yes. Sokpan vbe mẹ ya vbe wẹ ban, ao. Ma sọ ye ẹse, ẹ ye ẹse. Ẹ ye ẹse na, ẹ mẹ mwẹ, ẹ mẹ mwẹ, ẹ. U wa rrie mwẹ, ne wa kue yo no dia dee. Man, I don't know what to do. I'm just confused. Honestly, emwi ne Osanobua sẹtin ru. Osanobua. Jaji. Mummy o. Mẹ ma ghe ọkpọ wẹ kere ma school wa ti. Mẹ bẹghe wa tota siko, ọmwa na vbe do a mu imẹ wẹ, a ma i wa. Ọmwa i wo ọsa. Ọkọ la o. Yo, ha no. Felix Bava, koyo. Felix, ọ te mwẹ mwẹ so ne ima te gbata, te gu ẹguan. Ghẹ, ekhọe. De emwi rhọkpa rrọọ ne uwa tama mwẹ, mẹ ma vbe ho ne imẹ vbe danmwehọ. Ah, ah. Odẹ vbo? I ma understand, Felix. Ẹ o, vbene uwẹ ya yin ovbi ẹghẹ kherhe, I ma ghi understand wẹ, u yin wẹ wa fi werriẹ. Vbọzẹ ne ẹ khian na fi werriẹ? Ẹ o, khama mwẹ emwi ne ọ si ẹre ne ẹ khian na fi werriẹ, wẹ ne ọmwa tosi. Wẹ, a na wẹ ne a gele gbe ọdẹn na ta ẹmwata, vbe uwu ima vbe wẹ de ọmwa ne ọ fi werriẹ na? Wẹ ne ọ mu ọmwa ye ẹko wan. Mẹ, ne mu wẹ ye ẹko wan, Felix. Ẹ o, Felix, de emwi gbobọ rrọọ ne imẹ ru wẹ, ọ ma khẹke ne u khama mwẹ ghẹ ghi ne uwẹ, imẹ na imian ruẹ ne la wo ya bọ mwẹ. But unu wẹ ya behave, I ma ghi understand wẹ. Ẹ o, wẹ khian khama mẹ wẹ ma emwi ne uwẹ ru. Ya wẹ. Wẹ ma ghe betrayal wẹ. La ni sẹ ye ti lele wẹ ta. Mẹ betrayal? Yes, ẹ o khin. Felix. Mẹ, ekhọe betrayal. Erhunmwu na nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ kpọnmwa. Erhunmwu na nọ, ne a gu fẹlẹ ghẹ wẹ yẹn la mwa wa. Erhunmwu nọ, ne a ghẹ lele ọse dan lugẹ. Ọ si ọmwa kpọnmwa, ye ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Yeah. Uyinmwẹ. Wa rrie, wa ke dee. Vbọ sunu? Emwi rhọkpa ne u tota. Ọma. Iya vbe ye vbe dia. Ọ. Ọna wa rrie vbe akpọ na bọ na bọ mwẹ a die owa. Sẹ mwẹ kiro. Dede wẹ kevbe sọn aduẹki. Iran wẹ ne ọ ke dia ma gia bẹghe. Wẹ ya vbe kpọnmwẹ avbe ọtẹn mwẹ wa viọ. Omiẹn vbe ughan mwẹ ni. Eso na vbe rre owa ro ni, I wa fiọ mwẹ. Igodẹ. Mẹ wa ni de igho. Wọ́n sì nọ hẹn na khin emwi wẹ. Wa ni de abọ. Ẹmwata. Wẹ ya wa ye mu si. Ne wa ya viọ ẹre ku. Mẹ i ye na, mẹ i ye rhọkpa vbe owẹ nian. Onigho ghi na na. Mẹ dẹghe nẹ. Eya, eya khian viọ. Ya viọ ya. Eya kọ, eya kọ. 6,000. 6,000. 600 naira. Abi 6,000? 6,000. Wẹ onigho ne irẹn ya dẹle na? Wẹ na mu onigho ne ọ wu ma ka jọ. I ma jọ ẹ. Ẹlẹbẹ ma rrọọ, ọ ka jọ ẹnẹ nian. Ẹyìn ọ ka jọ na fiọ. Ẹwu na ka vbe jọ nẹ. Ẹ, ọghan. La. Ẹdọ na dẹlọ ẹ. Ẹwẹ vbe ẹdọ. Emwi ne ọ sunu. Ọnọna na 500 ya. A wa plus eya na, ọ re one five. Igho ne imẹ ni, mẹ ma tama wẹ mẹ a do ukpọn. Ẹ, ukpọn ne u fe. Ẹ, ọ la wẹ egbe nian. Ọ wẹ ghẹ, wẹ ghẹ vbene ọ rre uwu forestry. Mẹ ma te, mẹ ta wẹ mẹ ma ka dẹghe ya. Rhie ba ẹre, rhie ba ẹre. One five. Ẹsẹ. Ọmọ, ẹ wa lẹre na vbe sikọ da. Vbe ọmwa vbe ne imẹ nian. Rhie ba ẹre. Te imẹ na gualọ igho, mẹ i khian nian. Igho ne imẹ ni. Dele ọmọ rhie one five ba, ọ gha re 3,000. 50 naira nọ wash. Ẹrọ ni a rhie ba ẹre. One five. U gha kue ni wa rhie nuẹn na. Ọ gha re 500. Ọ gha re 2,000. Imẹ o. Na ọ nian, isa, so, wẹ rhie 500 naira ma miẹn rhie. Wẹ rhie 500 naira ne u ma miẹn sẹ a re. One five. U khian. Mẹ di igho kue, mẹ i khian. One five mwẹ, I just atu a rre ban. I mwẹ 500. Ọ wa khian rre ban, rhie 500 naira nẹ. Ọ do a 1,000 khian ya ve ya vberriọ. Ẹhẹn. Do kue na ne ya zẹgẹ rhie nuẹn, as e dey hot. Ọ ghẹ ghẹ, wa mu a rrie owa na ẹwẹ. Abi one two. Isa. Sọ, baba wẹ mọ nọ na. Ẹwù na gele wa bọ sẹ o. Ebe na wa kpọ wa fo. Erhunmwu na nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ kpọmwa. Erhunmwu na nọ, na mu kpo fẹlẹ ghẹ wẹ yẹn la mwa. Ọna wa mo. I like it. Ah, really? What dey cool? Anyway, what else do you want? Not too much, but spirit na dey available. I would love to take something. No, no. Spirit. Yeah, you gave me the man, the man. Anything on your mind, I am ready for it. Are you sure? Yes, baby. Baba. Waiter, la via yan vbe gie vbe spirit ya rre. Baby. Hello, Romeo. Romeo. Let me call my girlfriend. Hello? Baby girl, what's up? Guess what? Guess now. Okay, okay. That's on my way. Your girlfriend is in love, gay. U gha miẹn new bọbọ mwẹ na. Hell, almost segbe. Ose ọghẹ ọnọnọ. Yes, so. Ẹmwẹ ọnrẹn to gbe mwẹ emwa yọn. Yes, now. Ah, ah. Are you not happy for me? No, now. Now you're talking. Of course, we are going to talk about it. All right. Okay, I'll call you. I will call you back. Okay. All right, girlfriend. Bye. Darling. Baby. How are you? I'm fine. Okay. Oh, seven, no, you, yeah. Even what we seven. Let's go. Yeah. I really love the place. Yeah. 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 Thank God. So we are going home, right? Yeah. Owa gha khuọmwa nẹ, a ghi rre na ghi rriọ. Eso ghi dobi dogbọnnọ, olẹ ye olẹ rre ne ọ ghe na ghi ye. Emwa gue ita, ẹ wa ye o. Osa ne erha mwẹ o, gie imẹ mudia mẹ. No, we are this. We are this. Je. Mose. Ọ ghi wẹ eva wa tu, imẹ ye rhie evbare, ne ovbi wa de sin. Ah. Mose. Ọtuẹn kpa sin, ọ wẹ iran ya gualọ ezọbu gbe. Ne ima miẹn eke na miẹn igho vbe ya le evbare, evbare kherhe. Avbe mwẹ, ẹko wa kakabọ giagia wẹ ra. Ẹ tuan mwẹ egbe mwẹ vberriọ. Avbe ọkhọ ne ọ rre uwu ẹko mwẹ, ọ wa complain. Mẹ bẹghe ọ giagia wẹ re. Zẹgbe. Tuan ovbi iyuẹ a rre. Mọ, ọ lese, ovbi iyuẹ a rre nọ. Mọ, wa ghe te ọ ma he miẹn iwinna. Mọ. Ọ ma nọ. A wa. Ya mu ẹko rre otọ. Uyinmwẹ. Ọmọ ne ogie. Kpẹgbe, kpẹgbe. Kpẹgbe. Kọre. I yayi ghẹ emwi rhọkpa. Oh, emwi rhọkpa yi. Ọse wẹ, ọ ma he rre sin, ọ wẹ iran vbe ladian. Zẹ yẹn. Yẹn mẹ ya miẹn, yẹn mẹ te mu evbare na, sokpan ọkpa, unu mu a tie obọ. Ọ wẹ irẹn gu uwa mwẹ a gha gbe. Kọ wẹ sẹ. Kọe. Wẹ sẹ. Ee, a sẹ owa. Wẹ sẹ, Vivian. Uju a mi. Ọma, wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ o. Je. Ẹgẹ na, ọga nọ. Ọ mwẹ si. Iye. Vbene emwi rẹn wa ye, erriọ gele wa ye. Ide o ye, ide ne I ya zẹkẹ. Iye mwẹ. Agbọn hia zẹ uhunmwu okhuẹ. Oghian mwẹ na ya zẹ uhunmwu sughusugu. Usẹ ghi ma o, ọma, usẹ ghi ma o, usẹ ghi ma o, usẹ ghi ma, usẹ gha bu gbe vbe ọna ghi ma. Oya gha bun gbe ghe ọna ghi ma o. Usẹ gha bun gbe ghi ma ne ovbi okhuo. Oya gha bun gbe ghi ma ne ovbi okhuo. Usẹ ghi ma vbe uwa o. Babes, nene boy ne u vbe miẹn na, vbe ọ ye? My love, babe, it's on. Na your guy. Hey! U gha miẹn osẹ ọghe guy na. It's true. Ghẹ ọ nọ nọ. Ghẹ ya, ya ẹbọ ma ku. He's handsome, cute. Ghẹ, erha ya dey romantic. Very dey caring as well. Ọ gha tọtọ nọ rọ, a ma wẹ ni, ọ wa gua nọ rọ, ọ nọ rọ ẹse. Ẹ o, vbene uwẹ wa ta ẹre na, emwi ya gba nẹ, everything correct for that guy. Mudia sẹ mwẹ, mẹ gu wẹ guan. Wan ghe best friend mwẹ khin. So, just have to be careful. Mudia, emwi ne ọ ka sunu, ma nọ de gbe sunu. Ọ ya mwẹ advice wẹ. Wẹ sẹ, ọgọ rhiẹnrhiẹn vbe ototọ, rhiẹnrhiẹn vbe odukhunmwu, mẹ ma understand ni. I wi yọ nẹ. Ẹ wo nọ tama, ẹ na vbe a tama wẹ a. Mẹ ma te ya lele okpia ne ọ ma good on bed, ma understand, okpia ma, ọ ye sika sika vbe bed. Ẹ ye o, ẹ ya vbe gba na o, ma understand. Ọghọ ni vbọ, I ya advice no time, no problem. Ya keep watch. Ọ nu wo nu wo so wo. No problem na. No wahala. Ma to ka vbe rriọ, wan mwẹ egbe mwẹ, wa le. I no understand. Na me dey tell that one. Ọkpa na ọkpa wẹ nọ. Like my friend, ya na ko nu ye evbare. Oh, wa nu. Ọmọ o, di ya gbalẹ evbare. Ya gbalẹ evbare, ni kọlẹ bọbọ mwẹ. My best friend. Her name is Eki. She has always been a friend. So, Eki, meet my boyfriend. Eki, Koyo, Oye, Ọbokhian, nice meeting you. It's my pleasure. Koyo. Ah, ọtẹn mwẹ ne ọ bu ma mwẹ, ọ wu ma ni egbe. So I was waiting to see you. Finally, I've seen you today. Koyo. Eki, wa khian wọn nian, abi ma like emwa na? Ah, emwa na wa dey okay. Anything. Anything, like, they no take. He said anything. For me, I need red wine. Red wine? Anyway, go and get red wine. Babe, no. You have to treat me like a visitor today. So, go get it yourself. Okay, no problem. Let me call the waiter. Mose, ọtuẹn ma ye rre sin. Ha? Ne ovbi a de sin. Ọ wa rhie mwẹ udu, ọ rhie eke. Osanobua, vbene a khunmwu sẹ. Ana ọ ma rhie evbare, ọ ke kpa vbe owa. Vbene a khunmwu sẹ, ọ rhie ibiẹkin. Ba vbene I ye miẹn ẹre, ne ovbi iye mwẹ miẹn ẹre. Na khin na, u na khu sẹ, ẹ o ye, ma ju sẹ rria. Ẹn? Vbene a ya khin na ẹre? Ao, ovbi mwẹ, ẹ i ma kpa ye usẹ rre, sokpan ọ sẹ egbe. Ẹ i re otọ ẹre ukhunmwu, ọ ru sẹ, ọ ru sẹ ovbi mwẹ, ọ keghi sẹ egbe, ọghomwẹ na sẹ mwẹ egbe. Je, erha uwẹ wa ta. Erha uwẹ wa ta. Anyway, mẹ ghi ye school. Iyo ni deba tọn mwẹ ya gbe job ne ọ ya gbe ni. At least, amẹ ke na miẹn evbare a re. Okhuo, brother mwẹ ma na khui iwinna igho rre nẹ, a rrie evbare vbe owa, a miẹn igho lo vbene a gualọ. Ne I deba ẹre, ne a miẹn, mẹ ke na miẹn igho a lo. Wa ye school. Wa ye school. Emwi ne ọ wa mobọ wa si nena ye, ọ wa ẹghẹ ne erha uwa na rre agbọn. I tama erha uwa ẹghẹ nii, gie ima gha mu ugbo, rhunmwuda ọgbugbo, ohanmwẹ egbe. Avbe egbe nẹ nian, u gha ye school vbe mwẹ, rhunmwuda wẹ, ọ ye ovbi iyuẹ gualọ igho khian, ne ọ na gbe zọbọ khian. Vbọzẹ ne u khian na ye school, vbene uwa mose sẹ na u ye school? Avbe mwẹ. Je, mẹ te ọghomwẹ nẹ, mẹ ta ẹre nẹ, school mwẹ ghi yo, ya deba ọtẹn mwẹ, ao, ya khu igho rre. Wa yo, ọtuẹn ye obọ sẹ udu tama mwẹ wẹẹ, irẹn rhunmwuda wẹ vbe rhunmwuda mwẹ, ọ wẹ irẹn na gbe zọbọ khian. Ne a miẹn ya zighe school nọ. Wa yo ovbi mwẹ, mọ, wa ye school. Rriọ ni hin, rriọ ni. Mọ, u miẹn eke na gu usun o, u gha yo ovbi mwẹ, u la. Ehẹn, ehọ, sẹ vbe owa nọ do, wẹ gha rrie. Mummy, wo la ta? Ẹmwata gha nọ. I gha rrie otọ ọghe epa egbe. Ọ wẹ ne I do ghẹ rhunmwuda ọvbo ni, ọ wẹ ne I do gbọn. I gha rrie nodẹ. Ọ khama mwẹ wẹ u sẹ owa sẹ. Kọ, okay. Wẹ ne ọ wa ghọghọ na. Miẹn mwẹ nian. Rhiọn mwẹ. Wẹ sẹ, sokpan wẹ na miẹn igho. Sẹ eke ne I na miẹn rae. Ẹ o, ẹ sẹ eke ne I na miẹn igho rae. Wẹ na miẹn. Ọ na too much gbe na. U ma ni de rhie ẹkpo. Ọ ma miẹn, u ma unu khama mwẹ ne uko na miẹn, miẹn igho wẹ. I rhie. Ọ mẹ sẹ vberriọ na. Wẹ na miẹn. Vbọre, ọ ghi nẹ ẹmwata. Ukpọn ne ọtẹn mwẹ viọ gu mwẹ, I na wa si ya, I na ke, I na rhie ne I mose, ne I ra zẹghe school fees. Oh, no now, ọ na too much gbe na. Why people wẹ ya, igho gu mwẹ ya rhie ọtẹn mwẹ ya ni? Yeah, ẹ ukpọn mẹ yọ na. Si ẹ, ye ne I mose. Ọ miẹn ke da mwẹ egbe ya rrie school nian. Wẹ si kakabọ. A ke miẹn ọmwa ne u je ọ lọghọ, eh? Ọna ya mwẹ tama wẹ. Honestly. Eh? Ya ti diguẹ nẹ, ya vbe ni diguẹ nẹ, wẹ si kakabọ. Mose kẹ wa ghọghọ, mi igho na wẹ egbe ya rrie school, mose kẹ wa kakabọ ghọghọ. Honestly, thank you so much. I appreciate. Yes, yeah. What I've done without you. Honestly. Honestly. Ima na wẹ ni, do ma vbe ni wẹ. But at least, yeah. Vbe a gha ghọghọ, mẹ a ghọghọ, vbe ne a ghọghọ, mẹ vbe ghọghọ, vbe ma rẹn, mu wa ghọghọ. Emwi ya ma. I wanna kpan wa mi no, I'm happy. Wẹ sẹ. Emwi ya ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ, I mose kẹ wa ghọghọ ye, wa rhie igho na nọ, ọ gbe a rrie school. Yeah. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Thank you so much. Thank you. Yeah, yeah. Ẹ de, how far na? But what me very well. Hey, how far now? You catch me. Ọ dey okay now. Girl ni wa sound, wa sound nice, very nice girl. I swear. You know, ya guan na, don't tell me you are falling in love. You no understand. Falling as in how? No, na. Bros. Hey, Baba. Hey, Baba. I greet you. Koyo. No, really, we ya guan na. From the look. I ma understand. I don't really understand. She's sounding nice or respond to my. My brother, I mean, nothing no remedy. Awo, ya lovbiẹ. Gia wan yan ọdajọ na khian wọn. My brother, a wa win focus, again, I'm focus. Amen. Na ga nọ gha rre te wa ghi wọn, nọ kẹre na nọ gu mwẹ keep ẹ. Yeah. Wẹ nọ mu ọkpa nọ gia wọn ọkpa. Waiter. Ẹ nọ mu rre. Ah. My brother, 11 ni gbe tia tia tini, tia tini. Baba. Ọ na gele de yọ. Ya wẹ, egbe iwinna vbe wẹ imoto vbe adẹ. Wẹ dẹ gbe okhuo, wẹ ko duri. Osanobua nọ gie. Ọ de, no, na, you no trust me, abi? I believe you now. Mẹ lu wọn mẹ nọ ku. Awa. Abeg, bring the four cousin come. Make get you. Ẹki, I ya gele nọ wẹ, how far now? How far for your relationship life now? Dede ne uwẹ a introduce boyfriend wẹ ma mwẹ. Madam, ka wọn ni wẹ. Ekpa ghe relationship, wẹ ma yan agbe mẹ. I ma need any guy for now. I ẹtin, stress bun gbe. Mudia nẹ, ọ wa sẹ nana wa wọn ni wẹ ne baba. I cared about you. Honestly, na no. Ah, you need a man. Oh, you need a man in your life. Amen. I mean, I ma need okpia. Amen. Then we here, adviser. Uwẹ vbe advice mẹ. Yes. I ma need wẹ sẹ. Need okpia o, my sister. Moreover, guy wẹ ghe Murphy wa wa khian ẹ. Okay. Only boyfriend me, you are okay. So, ọ wẹ mẹ ta yi na. So, you need a man. Mẹ vbe mwẹ nẹ, so, ọ kẹkẹ ne uwẹ vbe a mwẹ. Ma vbe a go out, wẹ vbe mu boyfriend wẹ, mẹ vbe mu na rre. A wọ kẹkẹ nua o. Enọ rhi mọ orhiọn. Ọ rhi mọ orhiọn wẹ, e guy wẹ ni na test ẹre. Ne uwẹ wa ya rhuọ na ne ehọ ma na ghiẹn mwẹ. Ya test ẹre, ne uwa ghẹ dọ ma de yọ. Eh? Na test e guy mẹ? Yes. Guy, this time, e guy mẹ decent gbe. Ọhọ nu test ẹ de yọ. Ma ni tama wẹ na, that guy is just too good for me, just too perfect for me. So, my sister, very ye kata sin, try. Nu ya gualọ boyfriend, you need a man in your life. And mudia nẹ, come to think of it, this test ni wẹ ta na na. Ara wo gbele wẹ ba okay o, na do test ẹ ba na. Wa ya wẹ. Ẹ worry, u wa sẹ nian ne imẹ sikẹ mwẹ, I gu wẹ guan vbe na wẹ. Lare na. Ẹmwata. Wọn ghẹ dẹdẹ yọ. Ẹdẹ yọ, just a boyfriend. Na try. Ja try, ja try. Na better. Na better. Ẹ better ja try ẹ nẹ. Wa miẹn, wa miẹn, ẹ khian de yọ. I trust my man. Ọmọ. Trust ẹ o. Ọnọmọ ọdọ ma gbe o. Ọnọmọ ọdọ. Ma mwẹ nẹ o, ne mwẹ ne ọ ya gualọ o. Ẹhẹn, I pack for that dress. Ki? Ah, Urene, Mose, come, don't come. Oja, u ya vbe owa ma? Mẹ ni vbe owa. Ẹ ti rre do wẹ anything sha, Okay. I wẹ ne I wa do, I tama wẹ ni. De nọ ni hin? I wẹ ne I tama wẹ wẹ, I miẹn wẹ ghẹ Erosa kpọlọ vbe uwa. Ọni wa do tama wẹ. Erosa kpọlọ. De ne Erosa. Ọ ma mu job mẹ. Ẹ o, ọ ma. Okay. Ọ ma. Sisi wẹ, u ma wẹ anything. Wẹ gha wo kan ghẹ, ọ wẹ bọ nọ. Ya wẹ ne ya tama wẹ. Dede hian tama ghẹ, I ma gbe job vbe ugbo iran. Ẹ i mẹ ta na, u ma wẹ emwi rhọkpa. Sokpan ọ gha wẹ ne imẹ vẹ ẹbọ ye ne imẹ bẹghe. Mẹ a ti vẹ ẹbọ. Wẹ a vbe ru wẹ vbe vẹ ẹbọ. Ukpokpo rẹ fe, ukpokpo rẹ ogue, a khian ọmọ sẹ ọmwa nọ, ọnọna ghe ne ọ kpẹrẹ fo. Wẹ ma do ghe vbe ghi miẹn ọmwa nọ, na ma sẹ yẹn. Ikpọfo bun gbe nian, ikpọfo bun gbe. Erhunmwu nana nọ, ekhọe ọmwa ghẹ yi ọmwa. Erhunmwu nana nọ, na gu ukpo fẹ ne ghẹ khuẹ yẹn la ọmwa wa. Erhunmwu nọ, na ghẹ lele ọse dan lodẹ. Ọse ọmwa gbọ ọmwa ye, ọkhuọmwa nẹ, a ghi mwẹ ne a ghi rriọ. Eso ghi dobi dọkpan nọ, olẹ ye olẹ rre ne ọ ghe na ghi ye. Emwa gue ita, ẹ wa ye o. Osa ne erha mwẹ o, gie imẹ mudia mẹ. Erhunmwu nana nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ gbe ọmwa. Erhunmwu nana nọ, ne a gu ukpo fẹ ne a ghẹ ku ẹyẹn la ọmwa wa. Erhunmwu nọ, ne a ghẹ lele ọse dan lodẹ. Ọ si ọmwa gbe ọmwa ye, ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Evba gue ita, emwi ne I gu Osa mwẹ ta o. I gue imẹ ta nọ, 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 ne I gha ru ye. Ọsẹ ghi de mwẹ odẹ o, etẹ ghi de mwẹ odẹ o. Emwi ne ima vbe Osa mwẹ gba ta nọ, ọnọna nọ ne I gha ru ye. Ọmwa ne ekhọe ma ye, ọ nẹ ghi bibi odẹ, ne I mudia nọ o, ọnọna ghe vbe ghi do odẹ. Ẹi mwẹ lahọ o, vbene u do mudia mẹ o. Baba lahọ o, ẹgie khẹ mwẹ ye mwẹ. Erhunmwu nana nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ gbe ọmwa. Erhunmwu nana nọ, ne a gu ukpo fẹ ne a ghẹ ku ẹyẹn la ọmwa wa. Erhunmwu nọ, ne a ghẹ lele ọse dan lodẹ. Ọ si ọmwa gbe ọmwa ye, ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa.